Bonjour à tous. On est dans une petite émission là de rencontre, oui, parce qu'on part direction Bagatelle, Sainte-Suzanne, où on va rencontrer Madame Alpou, Huguette. Huguette Alpou, pour faire une exposition, pas pour faire, pour assister à une petite exposition de peinture, de sculpture, bref, de l'art sous toutes ses formes, hein. On se retrouve là-haut. Il y a Rémilien Germinal qui me suit derrière. Ah bon, tu connais, hein ? É atann, mi pas vitès parske la, mon loto, ala, si mi pas pa vitès, la kot Bagatelle lé dir. Ah, alé, voilà, lé bon, alé, sa, i arpar sa. Ah ouais, mé lé fé dézord, atann, mi arpas vitès. La, lé bon, mi arpas vitès. Sé konpliké, hein ? Bon, alé, i fo pa fé sa marmay, hein, parske lé danzéré, zandam va trap azot, hein. Nou artrouv la-o dan in ti linstan pou sèt ekspozision de peinture, de sculpture, enfin, tout ce que Huguette peut nous proposer comme art à Sainte-Suzanne. Madame Huguette, kosa ou fé isi ? Ah ben, ou lé fé isi, ou lé shé ou ? Na mésyé Milien Germinal osi, lé la. Koman sa va, ou lé bien ? Ah, sa va, ben, bonèr de voir sa. Nou la di konmsa ke i fo ke nou vien voir in ti kou pou voir in ti pé de bann skiltir, bann tablo, bann pintir. Ben, bienvenue. Enfin, ou la gingn arivé. Milien déza. Ma pa ni tousèl. Ma amenn mésyé Milien Germinal avèk nou, hein, avèk madame Milien osi. Bonjour. Sa va bien ? Sa va, mèrsi. Ah bon. Si ou fé koi, ou ekspoz la ? Ben voilà, ma la ekspozé pandan 3 zour, yèr, zordi é domin. Ah, dakor. Hein, ou fé osi dé ti plant konmsa, hein ? Ben oui, mi fé dé ti plant parske kom mi pin, oui, oui, ma pi lo tan d'okipé dé plant. Dakor. É kom ou fé dé sipor de plant, donk i fo bien k'ou na lé plant. Oh non, ben, mi pé vann lé sipor san lé plant. Nora touzour, hein. Nora touzour. Mé néna bonpé tro, sé pou sa mi vé vann. Ah, dakor. Mi diminu. Diminu. Milien, hein, alor, te voilà dan l'art. Regard atèr la, tout pié anba. Sipor plant. Ah, dé sipor de plant konmsa. Ouais, ouais. Lé zoli isi, hein ? Ouais. Ouais, ouais, hein. Alon fé in tour, voir in ti kou. Alon gardé, alon gardé Kanal Austral, lé mazistral, ouais, ousa Kanal Austral lé ? Sa la kaz demoun, sa va. Sé bon. Ah, gard sa, dan demoun laba, i apèl o milié dan shemin. Bonjour. Ou kont in pé, dé koi ariv isi, ou voir demoun. Vien, vien, ou fé in ti... Alé, alon voir, alon voir ali in ti kou, la, hein. Bonjour, koman i lé ? Lé bien ? Sa va, dé kari brèd. Non, brèd. Brèd koi ? Brèd, sé ki pou manzé. É ali kisa i lé ? Jean-Claude. Jean-Claude koi ? Jean-Claude Coindin, é lavé lantrepriz. Ah bon, lavé, non, ankor ? Non, pa ankor. Ah bah oui, bien sûr. Nou lé kamarad avèk li. Di in kou, big up Kanal Austral. Koman dir ? Big up Kanal. Big up Kanal Austral. Alor. Alor. Kosa sa ? Eh, madam la di amoin, vien gard sa. Madam, ma pa gingn lo tan. Mé la, ou gingn lo tan. Apré, madam talèr di, vien voir. Hein, lé Bagatelle isi, ziska ankor zordi, domin tout. Ouais. Lé bon ? Lé bon, la, tout sa. Alé, bone zourné aou. Lé bon, alor. Bon brèd aou. Bon brèd. Sa rod brèd, dir. Ah, sa rod brèd, alor. Ben. Ah, lé bon. La, nou lé la kaz madam Huguette Valiama. Ouais, Valiamé. Valiamé, Valiama. Ouais, Valiamé. Mi koné pi. Hein. Ben, ou la vi konmsa, li néna bonpé zafèr. Gard tout sa, zafèr li néna. Ouais, ouais, nou voi, alé. Apré, la, sé bann poli la fé par li. Ouais, ouais, ouais. On diré dé ting. Mi koné pa kosa i vé dir lé ting. Lé ting, sé in formasion zéolozik a Madagascar. Ah ouais ? Ouais, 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 ouais. Alon, alé, in kou. Alon, si ou vé. Alé, alon. Alon, ma alé voir ali dirèkteman, li va komant amoin in ti pé sak ou fé. Ma di konmsa, Huguette, ke out bann po i resanm lé ting de rouz de Diego ou lé ting de Madagascar. Ou l'inspir aou in ti pé laba, parske... Ah non, de l'Inde. De l'Inde, alor. Ah bon, plito de l'Inde. Sé in Indien ke la fé dé ti po konmsa, dé tou pti. Ouais. É i fé plis de 10 an ke mi fé. Plis de 10 an, avèk in teknik bien partikilié, avèk dé sèrvièt. Oui, sé dé sèrvièt de bin. Dé sèrvièt de bin konmsa ke ou mouy, hein ? Apré, i fo mèt dési in sipor, apré i gingn la form. Ou repran la form, hein. Mé i fo plizièr koush de siman, apré i fo pinn, donn la form. Mé ou lé mason osi, alor ? Ah, mé i fé tout kan i gingn. Koné kan ou lé tousèl la, ou atrap tout sak ou pé. Ah, ouais, ouais. É ou éséy tout zafèr. Voilà, donk apré, ou na tout. Pinn dan lé vann, i pinn dan... Ouais, ou pinn dan lé vann, ou pinn dan tout lé sipor, alor. Ouais, ouais, ouais. É kosa i inspir aou la, mi voi ke ou lé dan la natir mort plito ke dan sak lé vivan, oubien ? Ah, tousala, mi koné pa, moin, ma pa parti lékol pou aprann tousa, donk mi pinn, mi pinn d'apré mon inspirasion, d'apré sak mi voi. Mé ou pinn bokou, bokou la natir, hein, la natir, hein, lé zoizo, é la, larièr, mé la, mé la, néna kaskad Niagara, sa, tourn in kou dèrièr, tourn in kou dèrièr. Sa pa yanké, sa. Sa pa yanké, sa, é sa, sé le zizi de pa yanké. Li vien toultan konmsa, ou koné koman li lé. Eh oui, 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 oui. Hein, bon, la, néna dé boul la, é néna madam Lilian ki kash dèrièr lé boul la. Bann boul la. Sa sé lé zèf briyan. É zot la, la. Bon, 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 bin, nou sava gard in ti kou. É sa, mi donn. Sé koi ? Sé dé flèr d'ananas. Oui, oui. Ou koné bann ti ananas roz é mov é zone. Ouais, ouais. É apré sa, sé in zanr de mugué. Vien voir le mugué. Ouais. É la, nou néna ankor dé po osi. Hein. Voilà, néna la limièr, linivèr, tout, hein. Na la limièr, na la joi de viv, na demoun osi lé la avèk nou. Zot lé bien. Sé ma sèr. Oui. Ma shèr sèr, é ke sé gras a èl ke mi ariv a fèr tousa. Ah bon ? Hein, kosa li inspir aou konmsa ? Nou soutien anou, toujour nou soutien anou. Èl la vni shé moin, moin té antrin pinn galé. Ah, na demoun laba osi. Li la voulu pinn galé, épi zordi, rogard koman sa lé devni. Eh bin, eh bin. Sa, bon Zindien, bon Zindien. Akoz moin sa konm Zindien. Madam, bon Zindien, sé pinn galé. Sé pinn galé. Prézant aou, sé Linuèt. Oui. Èl lé vni dédikasé sé liv shé moin. Ah, super. Ékrivèn de Bagatelle. Dakor. Bin, nou va kroiz in ti kou dan in instan. Hein ? Ou lé avèk ki ? Sé Linuèt. Ah bon ? Otèr é tradiktris. Otèr é tradiktris. Ou tradui koi ? Bin la, par égzanp, èl la tradui sa, in liv de Isabelle Waro. Ouais, ouais, ki lété ékri an fransé, ke ou la tradui an kréol, ou an kréol, ou la tradui an fransé ? Oui, oui. An fransé, ma tradui an kréol. Ah bon ? Ma tradui sa, Nyama, Princesse esclave, Tapkal. Ouais. Une pièce de théâtre. Dakor, dakor. I fo du tan pou tradui an kréol konmsa. Oui. Dan kèl langaz kréol ? Parske i paré k'i égzis plizièr form de kréol isi. Oui. On va parler du cas du Beauvaiset, on va parler un petit peu de celui qui marche allongé ou debout. Enfin, bref, la langaz kréol aujourd'hui a été uniformisé ou bien sinon on est encore un petit peu dans le noir le plus obscur dans cette langue régionale de l'île de la Réunion ? Non, mais là, il y a une évolution par rapport à avant. Maintenant, déjà, maintenant, tout le monde, il veut écrire en créole. Mé kèl kréol ? Oui, kèl kréol ? Mé moin, mi di, peu importe, pourvu k'ou ékri. Apré, ou va korizé. Konpliké de lir le kréol, non ? Non, lé pa konpliké. Il faut apprendre à lire le créole. Bin, moin, ma pa apri, ma pa apri a lir. Kan ma tonm sur in liv de Daniel Honoré, ma té o lisé, au début des années 80. Mais c'était vraiment, Daniel Honoré a fait un créole qui est un créole un peu francisé quand même, hein. Oui. Hein, on connaît ça, hein. Oui, graphie française, mais c'était du créole quand même. Oui, ouais, ouais, hein, créole plutôt, un créole des Hauts qu'un créole du Sud, plutôt qu'un créole de l'Ouest ou du Nord, quand même. Ouais, aussi, hein, avec monsieur Honoré. Créole, mais bon, ben voilà, le créole, il reste créole. Ouais, ouais, ouais. Na poin de mové ou de bon kréol. Voilà, voilà, voilà. Bon, on va pas faire le truc entre le créole, mais il y a un dictionnaire aussi, créole-français, hein. Je me rappelle du premier dictionnaire créole-français qui était écrit par Alain Armand. C'était un dictionnaire créole. Ouais, c'est l'un des premiers, hein, je crois, hein, aussi, hein. L'un des premiers, lavé Badioni aussi, lavé Nativelle. Mé moin, lavé celui de Alain Armand, c'était ma Bible. Voilà, hein. D'ailleurs, mi itiliz toujour pou traduir. D'accord. Mé osi, ou la fé lé vot, hein ? Oui, ma fé lé vot, hein. Ou la fé lé vot, hein ? La mienne, c'est du français au créole. Du français au créole. Ma fé sa in jour kan Sam Long lavé donn amoin son tèks Noël pou traduir in kont. É ma vi ke lété difisil de trouv lé mo konmsa kan le tèks lété pa de moin. Ouais, ouais, ouais. Kan mi ékrivé pa dirèkteman an kréol, é la, ma komans noté ziska sak ma fé in diksionèr, anfin, in leksik, mi diré. In leksik, plito k'in diksionèr, hein. Avèk 3600 antré. Ma fé dé, ma fé sèl-la dabor, ah, le Zarlomo, hein. Zarlomo, é apré, ma fé sèl-la. D'accord, leksik kréol, hein. Sa lé in ti pé konplé, mé, ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Les avantages de pouvoir lire ou écrire en créole. Bien sûr, on a des avantages, comme on a des avantages de pouvoir lire et écrire en français. Ouais, mais le créole est pas un petit peu, on va dire, fermé, obtus, comme on dirait, machin. Non, lé pa fèrmé, si ou la anvi, lé ouvèr, hein. Tout le monde, mi pans ke tout le monde i pé ékrir an kréol. Ouais, mé ou sa di amoin konmsa ke mi néna in movèz foi ou ke mi lé antrin éséy me fèr l'avocat du diable alors que je suis peut-être le diable, mais peut-être pas l'avocat encore. Ça sert à quoi ? À quoi, de pouvoir écrire en créole ? Ben, aujourd'hui, hein, déjà, peut-être que demain ça va changer, mais aujourd'hui. Ben, déjà d'écrire, ben, La Réunion par rapport ke ou lé kréol, ou ékri koman ou pans déza. La Réunion, par out bann prop mo, tout sak out bann paran la aprann aou. Lé gayar de gingn dékrir sa avèk dé mo kréol. Ben ouais, ouais, bien sûr. Èt o pli pré de la réalité gras o mo kréol. Ouais, ouais. Une partie politique à La Réunion, il fut un temps, hein, et plutôt de parti de droite que parti de gauche, disait que apprendre le créole, lire le créole, eh ben, c'est une façon de promouvoir un petit peu l'autonomie de l'île de La Réunion, mais pas seulement l'autonomie langage, mais l'autonomie dans tous ses sens, et qui sait peut-être, eh ben, quitter la France et être un vrai autonomiste. Hein, c'est vrai ça ? Dakor, pétèt ke tout sa la été di, mé moin, moin pa tro politik, moin pa tro rant ladan, parske mi domine pa ditou la politik. Pou ou, la lang kréol, sé vréman la kiltir. Oui, sé la kiltir, bien sir. Mintnan, pa in zour san ke mi resoi in mésaz d'in otèr ki di amoin tradui sa pou zot an kréol. Tout le monde mintnan i vé avoir zot tèks an kréol, an tou ka in parti défoi, mé le kréol la bokou évolié. Mintnan, ou trouv ali dan la piblisité déza, ou trouv ali dan le téat, ou trouv ali partou. É mèm dan lé jeu, parske ma fé in jeu sur la lang kréol, i apèl Zé de Moréli. Sé in jeu pou aproprié aou in pé la lang pli fasilman k'avèk in diksionèr. Ouais, ouais. Nou na 10 ribrik de kart. Dan shak kart, nou na 30, anfin, dan shak boit, nou na 30 kart. É nou na dé tradiksion, dé néolojism, ou fé konèt, dé provèrb, dé klishé, dé mo, dé mo an KWZ, dé sirandane, ouais, un jeu un peu plus ludique, dé devinèt, hein, é ou zoué konmsa avèk dé dé, avèk dé zétoil. Bien sûr, bien sûr, hein. En tout cas, ce qu'on fait, lé super important parce qu'on a l'impression quelquefois ici avec les jeunes qui arrivent là, hein, et que le créole est presque en perdition. Non, i dépan ousa ou lé. I dépan, sé vré. Ouais, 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 i dépan kèl milié ou frékant. Konm i voi lé jenn, moin, mèm marmay i koz plis fransé ke kréol, é a 20 an, mi demann ali si li koz kréol, li réponn amoin an kréol, mé in kréol makak, konm nou di isi. Oui. Hein ? Èske li pans ke lé pa normal é ke pétèt k'i fo anvoy in ti pé lékol pou aprann kréol, konm la, lé domaz, hein. Mé moin, tout lédikasion de mé zanfan, ma fé an kréol. N'anpèsh pa zot de bien métriz le fransé, l'alman, l'espagnol, é mintnan, ben, zot lé biling, hein. Néna le kréol é le fransé. D'accord. Si on considère que la langue créole est une langue. Mé bien sir, sé in lang, piske li pé dir aou tout, ou pé, dan le kréol, ou pé ésprim tout sak ou vé. Ouais. Apré, néna dé mo teknik, fo shèrshé ankor, mé ou pé tout dir dan le kréol. Mais après, quand on trouve pas, on peut le mettre en français aussi. Hein, on peut mélanger. Oui, on peut mélanger. En malgache, on appelle ça le varamnana. D'accord. C'est-à-dire le varamnana, c'est du va qui est du riz, ham, c'est avec, et anana, c'est des brèdes. Donc on mélange le riz et le brède et les Malgaches mangent ça tous les matins. Et aujourd'hui, dans les hauts plateaux, il y a beaucoup de jeunes maintenant qui parlent un petit peu ce varamnana, c'est-à-dire qui mélangent le français et le malgache. Est-ce qu'ici aussi, on risque d'avoir demain peut-être un varamnana, un petit peu comme à la malgache, mais à la réunionnaise, c'est-à-dire on mélange le créole et le français ? Oui, néna déza, néna déza, mi diré. Mé konm Daniel Honoré i dizé, i fo fèr atansion parske sinon, ou lé pi sur le kréol, ou lé ankor sur in nouvèl lang. Ouais, ouais, ouais. Donk, voilà. Aprann le kréol a lékol, pou ou, sé in bone shoz, hein. Ben, oui, mé moin lé pa anségnan, mé mi trouv ke sé in bon trik, parske moin, par égzanp, moin, ma fé tout ma skolarité dopi la matèrnèl ziska lisé san dir in mo parske i falé parl fransé. Ah, d'accord. Donk, mi di, ben, si lavé lès amoin koz kréol, pétèt moin noré aprann lé matématik pli fasilman. Non, lé matématik, moin té asé gabié dedan. Mé on peut pas apprendre le français en parlant créole quand même, non ? C'est un non-sens, comme on dit, non ? Aprann le fransé an parlan kréol ? Mé si, i pé, parske moin, o débi, déza, mi ékrivé pa an kréol. Ah bon ? Ma komans ékrir kan mi té an sinkièm. É mi ékrivé an fransé. Mé mi té viv dan in milié kréol, hein, mi té parl kréol dan la kour lékol, dan le shemin, la kaz, mé paran té parl ke kréol avèk moin. Mé kan mi té rant dan mon shanm pou ékrir, Pèrsone té défann pa moin ékri an kréol, mé mi té ékri an fransé. Parske mi té koné pa moin in lang. Ah, dakor. Ma dékouv sa kan ma ariv o lisé. Dakor. É zistoman, avèk le roman de Daniel Honoré. Honoré. É sé la ma la konsakr amoin o kréol. Ma di, bin, si mi kontinié ékrir, otan mi ékri an kréol. Dakor. An tou ka, mèrsi bokou. É voilà. Merci bien. Où on peut trouver, où retrouver tous tes livres et tout ça ? Il y a une édition ou... Ben, dans les librairies, i trouv asé fasilman, puisque c'est la plupart là que, voilà, c'est Orphée. Donc, c'est édition Orphée, donc i trouv fasilman. D'accord. Pou la, nou na 20 désanm, mé i trouv osi. D'accord, alors, ok. Dans les librairies, tout ça. Un contact où on peut vous joindre si, par exemple, vous intervenez dans les écoles ou dans des... Oui, ben, sur Facebook, que ça comme réseaux sociaux, mais déjà pas mal. Et on dit Céline Huet. Céline Huet, oui, oui. D'accord, alors très bien. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci. Alors, Huguette, alors comme ça, on reçoit Céline Huet chez vous. Ah ben oui, in min i lav lot. In min i lav lot. É apré, solèy la lèv pou tout le monde. Voilà. Exactement, c'est bien des coopérations comme ça entre la culture orale et la culture manuelle, comme où, hein, na inn ki koz é lot ki désine. Oui, hein, ben, ki ékri plis ki koz. Qui écrit aussi, bien sûr, hein. Koz in ti pé, pa tro. Koz in ti pé, pa tro, mé ékri plito, hein. Ouais. Alé, bon, alors, ok, alors. Allez, merci bien, Jean-Claude. Huguette, hein. Merci. Alors, j'ai écrit un petit mot dans le livre d'or. Plus fort. Alors, j'ai écrit un petit mot dans le livre d'or qui n'a de l'or, je ne sais pas où, mais que dans le livre. Ici, hein. Alors, quand l'art rejoint la réalité, Huguette, le virtuel se mêle à la réunion des arts. Réunion avec un grand R ou un petit r en fonction de là où on se trouve. Ici, à Bagatelle, le tel, tellement organisé autour de l'ambiance, du savoir et du beau, c'est toi, Huguette, qui nous fait revivre le savoir de l'inconscience autorisée. L'art est d'une certaine façon l'accomplissement de la vie dans lequel on se projette. Merci beaucoup. Waouh. Merci. Waouh, waouh, waouh. Ben, si ou kroi pa, é sa i resanm in vantilatèr, hein. Sa i fé tourn la lis, sa i fé bon, hein. Là, j'ai eu un trèfle à quatre feuilles. Normalement, le trèfle a trois feuilles. Ouais. Et j'espère avoir de chance avec ça pour avoir des millions. Je joue au jeu de loto. Alors, si demain, dans la vie, moin na jeu loto, si ma pi koz èk zot, i vé dir ke moin lé rish. É le jour mi vien rish, mi sa fé in tour Madagascar. Mi sava, é koman, j'ai mal ? Koman i di, j'ai mal ? J'ai mal. J'ai mal à la, koman i di ? Malala. J'ai mal. Hein. J'ai mal à. J'ai mal à. Varamnana. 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 Romazava. É Arefa. Bruce Nif. Oumbi. Non, c'est pas des bêtises, ça, mon noir. Oumbi, oui. Oumbi. Zébu. Oumbi, c'est les zébus. Alefa, c'est allons. Bruce Nif, c'est brosser les dents. Ah bon ? Bon, la zamé été à Madagascar, ou koné tout lé mo malgash konmsa. Ben, je demande les gens de me dire un petit bout. Hein. Je t'aime, c'est Tiako Anao, Anao. Tiako Anao. Voilà, je t'aime, c'est Tiako Anao. Et si je t'aime pas, tiako pa rienk moin. Bon, Miguel, allez. Eh, big up Kanal Austral. La, nou lété shé madam Valiama, Valiamé. Arèt di amoin Valiama, Valiamé, mi apèl Veliama. Madam Veliama Huguette Alpou. Alpou. É shé Huguette Alpou, y a pas de pou. É si zot i gèt, zot va rien voir. É bone journé, big up Kanal Austral.